suma de los cuadrados encima de los catetos es igual al cuadrado de la hipotenusa. Pitágoras, Pitágoras, hoy quiero pedirte. Ha sido sobre todo padre, amigo, excelente persona, mejor amigo de sus amigos y ante todo un carisma, una alegría fantásticamente realista, humorista y súper listo, porque sabía 7 idiomas, tocaba todos los instrumentos, que nadie le había enseñado en esta vida nada, porque tuvo una infancia bastante dificultosa por cosas de la vida, no eran años muy buenos tampoco. Hasta ahora no sabían mucha gente quién era aquel año. Mi padre el primer concierto lo hizo en el 56 en el Teatro Principal, con 14 años y medio. Mi padre tenía un carnet falsificado de la base americana de traductor y luego también era camarero de la base, porque sabía idiomas. Con 16 añitos y la base se enamoró de Elvis Presley. Cinematográfico, es un personaje de novela, ¿no? Tiene una vida fascinante, una vida que está marcada por cierta inclinación pues, al juego, al peligro, a las chicas, pero también que es un hombre como de vanguardia, que siente tanto el rock que es capaz de estar 8 meses en Canarias cantando todos los días. Y eso me parece fascinante. Bueno, Rocky Cara es un pionero del rock and roll en España. Junto con su generación, con Chico Valento y con Babi, son 3 exponentes del rock and roll hispano que se da en ciudades como Madrid, Zaragoza, Rota, allí donde hay una base americana. Son herederos de la influencia de la base americana. Supone el principio de la revolución juvenil al estilo anglosajón que ocurre en Inglaterra y en Estados Unidos. La manera de que arranca en España es allí donde hay bases americanas y Rocky es un claro ejemplo de ello, ¿no? Trabajó allí y ahí se empapó de todo esto y lo trajo a Zaragoza y luego tuvo una trayectoria larguísima y fue una figura muy admirada dentro del panorama nacional, aunque con la distancia del tiempo se nos olvida esas cosas, ¿verdad? Y lo que se pretende con el proyecto es que esa memoria pues no desaparezca, ¿no? Porque gente de la época como Miguel Ríos reconoce que él de joven admiraba a Rocky Cara. Que solo, estoy solo, compongo mis canciones, con ellas olvido un poco mi soledad.